Forza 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 Vieni a levare il bacio Io? Sì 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 Perché mangi pure tu Guardate che tu non mangi Sì Sì What is it? What is it? Sì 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 Guarda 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 Wow Che bello Oh Alegra si è addormentata Guarda come take a look how many tomatoes we're getting these we all put in little pots but now we have them here but it's obviously too many come get closer you